Agay, mamauran niya nga ramod si kate namin kanayon, wala sunandrik ko siya man so victims of love. What? Ano sang kulan kansyo na nang gano inyan medyo kin pero importante medyo maong malay da isa sulaman ng kanayon nyo to. Pero aman sa victims of love ya tapakansyon to may kanayon, agay mulay kapalaran to ta. Sika to so ang isumpal ya may pulaga niya asawa to, batikan dalantin sumpal to ni pulaga asawa to anto. Agay mulai kanayon. Sikat aso akapan ng nengang di manad simbahan siyak suwag ang ganaan nagsatan sulupam pinakasalan taka sang tanang buo ya pamilya balit ako anta wala so kaapagan ko inarutak ka si kalabat asawa tuag mo ang lagabay titan kala kumadwam inarutak ka si kalabat asawa noon sasawa kala kumon umbagam syaksun na babaingan at sikara si katulangan tasay umbagam si kasupa paulyanan agmula ninunot so ami-amin ya ginawak siyak sukas kasyan yat amin ya pelagan hinarutak ka si kalabat asawa nuag muak lagabay titan kalat kumadwa inarutak ka si kalabat asawa noon sasawa kala imbaga nabat kumon nang sikataso ng sumpal di manadarap ya simbaan sikataso manaruan ya angkat kapigan balik siyak metnatan sukas kasyan enggawaan may kasalanan inarutak ka si kalabat asawa nuang muak lagabay itan kalat kumadwam inarutak ka si kalabat asawa nuag muak lagabay lumbagam like siya